Croeso i Concierto Cymru Ariennin ar gyfer Eisteddfod Amgen 2020. Mae gyda ni amrywiaeth o berfformiadau o Gymru a Phatagonia ar eich gyfer chi. Felly, eistedwch nôl, gwnewch eich hunain yn gyfforddus a mwynhewch. Peidiwch anghofio paned o te, neu dod o fate, neu dau. Carolina Dwi, dwi'n byw yn Salta, yn y Gogledd Ariannin, a fy hoff air yn Cymraeg ydy cariad. Hwyl! Helo, Erika Dwi, dwi'n byw yn Trefellyn. Fy hoff gair Cymraeg ydy mwynhau. Rwy'n gweld o bell y dydd yn dod. Bydd pob cyfandir is y rôd. Yn eiddo Iesu mawr, a holl ynysoedd maith y môr, yn cydbyrchafu maleuor dros wyneb ar law. Mae tegol ein I flaen y wal, o lad I lad yn dweud yn fod bore dydd gerllaw, mae pen y bryniau'n llawenhau, wrth weld yr haul yn agosau, a'r nos yn cilio draw. Mae pen y bryniau'n llawenhau, wrth weld yr haul yn agosau, a'r nos yn cilio draw. Medi, gan Eliseus Williams, Eiddion Wyn.
Croesaw Medi, fis fy serch. Mis y porffor ar y ffriddoedd. Pan y gennydd glechau mel casgl y gwenyn o'r dyffrynoedd. Os yw blodau cyntaf haf wedi ceiad yn y dolydd, onid blodau eraill sydd eto'n hadw ar y mynydd. Croesaw Medi fis fy serch, pan for mwyar ar y llwenni, pan for gnaen melennu'r gill, pan for hwyr gan ddeddiau nosi. Tlws yw'th gan ar y môr yn ymsymud ar y tonnau. Tlws yw'th gan ar y maes ymrhiodas yr ysgubau. Croesaw Medi, fis fy serch. Glir fel grisial yw'th-foreau. Glir fel grisial fod diwn arogl darthu ar y briniau. Nid oes gwmwl ar y grig. Nid oes gesgod ar y rhedyn. Pan y gennydd glechau mel, garchaf finnau gyda'r gwenyn. Lorena Dwy, fy hoff air Gymraeg ydy Llyfrgell. Llamrantau'r ser ddywedant ar hyd y nos. Dyma'r ffordd i frog o goniant ar hyd y nos. Golau arall i'w tywyllwch i arddangos gwir brydferthwch. Teilir nefoedd mewn tawelwch ar hyd y nos. Mor siriol gwen ar seren ar hyd y nos. I oleuo'i chwaer ddeiaren ar hyd y nos. Nos yw henaint pan ddaw cystydd, ond i harddu dyn a'i hwyrdydd. Rhown ein golau gwan i'n gilydd ar hyd y Linda Dwy, fy hoff air Cymraeg ydy cariad. Helo, Lwys Dwy. Mi hoff air Gymraeg ydy os gwelwch yn dda. Hwyl.
i bredar och brusir brescia tever lero sim ser gengenar dos diati de wedur thi mo illuminum turen heli mo dinirat amme quella a cui hariadem felia hereda o tiu mateo areichli ambo eniti morgalat Panuinin hoinis iam panhuil tihunot kuhilen gwylio Camfyrio meniwananio Ascantoiden rodio Panie gwelai sit mi sefais en ben hulon mi veteliais demar dennes lanar deina ai gwenen hardin hoioi humpas ni basum credin din Nadoedd hi rhyw angeles. Noson Lwergan Patagonia gan Arel Hughes de Sarda. Wrth grwydro adref ar fy nhaith ar llwybr braidd yn unig, a chroesi rhan o eang baith drwy ganol chwyn a cherrig, rhew yn disgleirio ar y llawr ar Lwergan nawn o solau. Fe deimlo'n rhyw gyfaredd mawr ar y wybren ar ei gorau. Roedd y tair fair yn gwenu'n glir a'r blanediau yn siriol. Saith gafr fel tŵr o eifr yn wir a chroes y de mor hudol. Roedd gwryd yr haul heb golli'n llwyr a gwener ar y gorwel. Ac hawel fach yn chwarae'n hwyr rhwng draen mewn sibrwd tawel. Mor felys a mor ddistaw yw y nos ar ben y bryniau. Mor bell o sŵn y byd a'i fyw ei gynnwr fe'i holl ofnau. Mae ambell gwmwl gwyn ar dro yn croesi fel pentawnsio, a'r ser fel blodau dros y fro, oll ar yn ail yn wincio. Mor fawr a phwysig yw y rhain, a'r cread yn ddi-derfyn. To Iesu Grist, ddywedai nain, fel cysgod dros y dyffryn. A theimlwn hyd yn llenwi'r fan, pleserau'r byd yn bellach. A minnau fel blanhigyn gwan. A Duw fel pen agosach.
Helo, dyna ydw i. Fy hoff air Gymraeg ydy hofferennau. Hello, mae la chance dwy fi hoff a'r Gymraeg ydy ymlacio. Helo, sydd â chi, Isabel dwi, fi hoff eir Cymraeg ydy melyn. Hwyl! Aderyn y pyr ar adain las, nid wyt yn gas gan undyn. Paham yr ei grwydron ffôn a dod yn ôl bob blwyddyn. Ond rwy titha fel rwyfina yn dyhau a mestron fanna. Ac hynny methu canu nes dychwelyd eto i Gymru. O, nid oes un man dan y nen fel gwalia wen rwy'n credu. Aderyn y pyr ar adain las, maen i'w blast y ganu. A wneud ei hun gymwynasu, dwi'n gofyn dim ond hynny. Dos i arfon dawel dirion, gafodd serch gynharang chalon. Gofyn i fi, a oes gan fi ryw leg o gynnes rhwng ei chlogwyni. Rwyf am fynd yno yn fy ôl, a thawel gysgu yn fi.
Wel, diolch yn fawr iawn I bawb sydd wedi cyfrannu at ein concerto ar y lein. Diolch yn wir am gyfraniadau gwych o Gymru a'r Ariannin. Welwn I chi eto yn fuan iawn, gobeithio.